Үөһэ Бүлүү улууһа былыргыттан мындыр уустарынан аатырар. Урукку сылларга уус дьон тус бэйэлэригэр анаан уһаннар эбит буоллахтарына, билигин талба талааннарын сөптөөхтүк туһанан бэйэлэригэр үп-харчы киллэринэр буоллулар. Ол курдук Томскайдар дьиэ кэргэттэрэ оҕо миэбэлин оҥоруутунан дьарыктаммыттара уонтан тахса сыл буолла. Томскайдар дьиэ кэргэттэрэ 2004 сыллаах урбаанньыттара үүр субсидияны туһанан сата оҕо миэбэлин оҥорор дьоҕус бизнес арыммыттара. Оҕо миэбэлин оҥорууну иһин-таһын ымпыгын-чымпыгын барытын бас билэннэр, билигин улууска биир биллэр тэрилтэнэн буолаллар. Десаттар кэннэ үөһээ Бүлүү десата барыта почти оҥордубут. Былырыын аттаһаҕалаан быйыл эмиэ үлэлии сылдьабыт. Өссө да үлэлиэхпит. Акаастыахпыт дииллэр. Уҥуор кырыкыйдар, мэйиктэр, оҥхойдор оҥотторбуттара. Материалларбытын ламинированный дыспаны десаттар киэннэрин куораттан аҕалабыт. Онтон хороҕон мантан баар була мантан ылабыт. Александр Викторович кэргэнэ Алена оҥоһуллубут миэбэллэрин лаахтаан, шлифовкалаан барытыгар көмө-өйөбүл буолар. Кэлиҥҥи кэмҥэ кинилэр тэрилтэлэртэн ураты биирдиилээн дьоҥҥо олохторугар туһалаах маллары сакаас быһыытынан ылсан үлэлииллэр. Таамы уһун диэн тыл дьон бэйэтэ билэ сакаастаабыт туга оҥоһук буолан киһи улаханы билбэт буолан оннуктар ыарахан буолаллар. Атаах бэйэбит оҥорор постоянно оҥорор туохтарбыт билэр буоллахпыт ханна оҥороллор. Олор түргэнник таак дьон сакаа хаппырыыһа хайдааттан бу. Ким хайда сакаастыыта оһуордуу сатыыбыт. Үксүн билин наһаа оһуордаппаттар билин. Билин баатын үксүн боростуой осколоҥ оттор сатыыллар. Сатабыллаах дьиэ кэргэн сотору кэминэн уһанар сирдэрин кэҥэттэн, саҥа тутта сылдьар мастарыскыайдарыгар эбии станок ылынан үтүө дьарыктарын сайыннаран өссө күүскэ үлэлиэхтэрэ. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.